Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, bertemu lagi dengan saya Bomar. Untuk kali ini kita akan membuat salah satu resep dari obat batuk berdahak dan juga bisa mengeluarkan lendir-lendir pada batuk yang tidak keluar lendirnya. Dan bahan-bahannya cukup terkenal sekali. Yang pertama bunga lawang, yang kedua cengkeh, dan juga madu, tentunya madu yang murni, dan juga garam. Ini garamnya pakainya garam yang masih asli tanpa diberi obat yodium, dan saya yang pakai ini garamnya garam Himalaya, jadi garam asli pegunungan. Ini lebih bagus dari garam-garam yang sudah dikasih obat. Caranya sangat mudah sekali. Kita ambil, untuk membuat 1 gelas obatnya cukup, bunganya cukup 3 saja, dan cengkehnya cukup 4 atau 3. Ini sudah cukup untuk 1 gelas. Dan langsung dipanaskan sedikit sebentar. Dipanaskan, atau disebut dengan istilah biasanya orang nyebutkan disangrai. Sangrainya sebentar saja sampai aroma daunnya ini atau aroma cengkehnya keluar. Tidak usah lama-lama sangrainya. Habis itu dimatikan. Setelah itu dimasak. Setelah itu dimasak dengan air. Sampai mendidih. Sudah mulai berubah warnanya. Sudah mendidih, tapi biarkan dulu biar manfaat dari daun sama cengkehnya ini keluar semua. Sudah betul-betul mendidih. Kita
dimasukkan. Dan langsung kita tuangkan ke gelas. Nah, ini warnanya seger sekali kelihatannya. Dan untuk mencampurkan madu sama garamnya, kita tunggu sampai agak dingin dulu. Oke, sudah ada mendingan, agak dingin sudah. Langsung kita masukkan garamnya sedikit aja. Garamnya sedikit aja, segini aja. Dan saya ingatkan, garamnya jangan pakai garam yang beriodium, pakailah garam yang masih asli. Lalu itu kita tuangkan madunya. Ini warnanya setelah dikasih madu, kita masukkan. Alhamdulillah, rasanya sangat enak sekali. Inilah obat herbal bagi penderita batuk berdahak yang tidak sembuh-sembuh. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.